Tutaj mamy wystawę Józefa pod tytułem Małe i Duże. Wystawę tą przygotował specjalnie na swój jubileusz 93 urodzin. I tu jest cała prezentacja prac, które powstały w tym roku, prace na pastele. Jest część starszych prac z wcześniejszych książek z lat 90. XX wieku, a te prezentowane tam to są wszystko namalował Józef w styczniu tego roku 2023 z myślą o swojej wystawie. Portret zająca. Mamy zająca, a mamy rok królika. Tak. Królika. Połączeni świat ludzki, świat zwierzęcy. Wszyscy te same uczucia, te same relacje. Była wystawa w Lidzbarku Warmińskim, w oranżerii. Tam był po raz pierwszy prezentowany. Dochował się maleństwa, także w nowej roli występuje. Narysowane są tutaj. Witam Cię i ponownie u siebie, ogromnie mi miło. I zwłaszcza ten mój pierwszy pobyt, który zorganizowałaś tam na powstanie galerii, moja pierwsza wystawa, moje pierwsze kontakty z Koreą, wrażenia. Bardzo Ci, Iwon, za to wszystko, co było, dziękuję i za to, żeś znowuż mnie odwiedziła. Oj, ja dziękuję, że w ogóle była taka piękna wystawa z pańskimi dziełami. Tyś widziała teraz to moją tą wystawę w Radziowicach, bo wracasz. Mali i duże, tak? Tak, mali i duzi. Taki miałem zamiar po raz pierwszy pokazać po prostu tą relację maleństwo i rodzice. Więc mali i duzi, mama, tata i małe zwierzęta. Najpierw w rzeźbach, a potem malowałem. I mogę powiedzieć, że z tych namalowanych to są prace, które powstały w ciągu jednego tygodnia. Bardzo chciałem, żeby coś takiego było. To katalog wystawy o mistrzowie polskiej ilustracji, która odbyła się teraz w Korei i którą też przeniesiemy do Seulu, do Albus Galerii. Dziękuję. Dziękuję. Bardzo się to zapowiada elegancko. Ola Siemaszkowa. Rychlicki. Ach, Boratyński, wspaniały ilustrator. To przy okazji, jak mówimy o wpływie polskiej ilustracji na ilustrację światową, to na pewno Boratyński był jeden z tych artystów, którzy mieli ogromny wpływ. Nie widzę innego sposobu, żeby wyprostować oryginały. Dobra, to są dykty, takie płyty, wsiąka w nie wilgoć, woda i tu się prostują po namalowaniu. One wszystkie są takie pofałdowane. A teraz patrz. To mnie proszono o namalowanie 20 takich koników w formacie, nic się nie dzieje, to się tylko zdejmuje. W takim formacie wyprostowane. No to jest taki patent przeze mnie wymyślony. Wszystkie tutaj słoiki z wodą, to jest woda z płukania pędzli, która ma bardzo duże znaczenie dla mnie, bo zobacz po prostu, co tutaj się dzieje. To się zmienia w taki ornament, którego nie da się powtórzyć, dlatego wilkonia jest trudno naśladować.
No właśnie, jak chcesz, to ci zademonstruję. To jest ten czerpany papier, na którym tam widziałaś, że malowałem te koniki. No i to jest oczywiście, to są te przeróżne pędzle, albo duże, albo małe, którymi ja pracuję. No i to jest cała moja technika polegająca na wykorzystaniu, brakuje mi czarnego, ale zrobimy fioletowym. Na przykład mogę też drewienkiem rysować, prawda? No jak widzisz, po prostu demonstruję, mogę też to robić piórkiem, które mi akurat gdzieś, no właśnie, było nie było, sięgnę po piórko, może to i to będzie dobre. Jesteś świadkiem narodzin wilkonika. Tak żartobliwie nazywają moje konie, moje koniki.